สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˉ lawˉ peu laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, a naˍ โควิด k'oˆ ve chaw le, neˉ hui chaw yaˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ zuhˇ chehˇ ve lawˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve le, ngaˬ meh โควิด hpehꞈ awˬ le naˍ, g'a veu laˇ awˬ le naˍ, oˉ k'oˍ kaꞈ a ciˉ cehˇ naˍ, paˆ hk'awꞈ hk'aw kaꞈ naˍ, tcuhˍ kaꞈ a ciˉ ciˉ tcuhˍ ve k'oˆ leh le, dawˇ haꞈ dawˇ maˇ ve le, dawˇ maˇ ve le. Awˬ lawn k'o, tcuhˍ yehˇ naˍ ve awˬ heˆ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu naˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ a laˇ law k'o kaꞈ le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve, โควิด hpehꞈ awˬ le naˍ, โควิด g'a awˬ le naˍ, dawˇ ve le dawˇ maˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui kaꞈ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e te dawˇ maˇ ve yoˬ le. Teˇ peuˬ nyiˇ peuˬ tcuhˍ a laˇ kaꞈ chiˇ ehˍ k'ai ve โควิด g'a awˬ naˍ k'oˆ k'o le, oˉ k'oˍ a ciˉ naˍ, hk'awꞈ hk'aw chi naˍ kaꞈ le, a lo dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve le, dawˇ maˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ yaw a le. ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า หลังจากที่เราได้รับเชื้อโควิดเนาะ มีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะก็กังวลว่า โอ้ ฉันติดโควิดหรือยัง ฉันมีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ปวดหัว เป็นโควิดหรือเปล่านะ อย่างเงี้ย คิดเนาะ คิดวิตกกังวลเนาะ หลายคนก็คิดมากเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาเล่าว่านะ ติดโควิดเนี่ย อาการเริ่มแรกเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ดิฉันจะพูดทั้งภาษาลาหูแล้วก็ภาษาไทยสลับกันไปนะคะ Le, a naˍ โควิด chi lehˬ le, neˉ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma le awˬ g'a puiˉ ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi teˇ hpaˍ le, k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ a shaˍ le, awˬ hkuiˉ puiˍ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ le, awˬ to awˬ ma naˬ ve mehˍ le. Awˬ to awˬ ma naˬ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve, tcuh yehˇ naˬ le, kaˆ naˬ cheꞈ naˬ ve htaꞈ shuˍ ve le, oˇ hk'e te naˬ ve. Peuˬ aˉ lehˬ le, teˇ pawˆ lehˬ hk'awꞈ hk'aw naˬ ve le, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve le. Hk'awꞈ hk'aw naˬ ve law mehˍ le, โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve สายพันธุ์เดลต้า chi le, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve le. Hk'e te leh awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ ve chi kaꞈ le maˇ awˬ maˇ jaˇ jaˇ mehˍ le. Chiˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ ve chi 37 องศา awˬ hk'oˆ taˆ e ve ceˇ le, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ ve hpawˇ naˉ le. Peuˬ aˉ k'o le, nyuˇ g'uiˬ shu ve tcuhˍ ve chi hk'e k'ai ve le. Tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le, tcuhˍ yehˇ naˬ ve htaꞈ shuˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to leh awˬ maˇ sawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˉ hui le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh g'a ca tehˆ nyi ve le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า chi hpehꞈ chehˇ ve le. Naˬ ve awˬ heˆ lonˉ awˇ yaꞈ cawˬ ve le. Teˇ, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ ve. Nyiˇ, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve. Shehˆ, nyuˇ g'uiˬ shu ve. Awˇ, uˉ k'oˍ naˬ leh tcuhˍ ve le. Chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Chi awˇ ceuˬ awˬ heˆ hk'a tawꞈ leh g'a mawˬ ve le. โควิด awˬ pfuhˇ ma neˉ hui awˬ to hk'aw lo pehˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve awˇ ceuˬ chi awˬ liˇ hk'a tawꞈ leh neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o le, a naˍ โควิด chi lehˬ shuˍ daꞈ jaˇ law mehˍ le. Tcuhˍ yehˇ naˬ ve htaꞈ shuˍ jaˇ le, tcuhˍ yehˇ naˬ ve le, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ to htaꞈ maˇ sawˉ meuˇ naˉ le, maˇ sawˉ meuˇ leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve naˍ, tcuhˍ yehˇ naˬ ve naˍ le, neˉ hui maˇ sawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui le ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve le, vuiˬ vuiˬ laˇ leh tehˆ hpehꞈ awˬ le. Oˇ ve kaꞈ 100 เปอร์เซ็นต์ yoˬ g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o neˉ hui yehˇ ve hpawˇ le, maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ law k'o le, tehˆ g'a ve chaw 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ te leh nawˬ ชุดตรวจ ATK yuˬ ve laˇ leh ตรวจ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, nyiˇ ve awˬ hkiˬ le awˬ hk'aiˉ nyi hk'aiˉ tawˆ la law k'o, teˇ pawˆ g'a ca k'awꞈ tehˆ nyi sheˍ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ le swab k'oˆ ve le. Co naˬ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh co hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ hk'aw juˆ keu leh tehˆ nyi laˇ ve le. Chi kaꞈ g'a k'awꞈ tehˆ nyi ve le. Chi ve lehˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ hk'aw lo le 100% yuˬ g'a ve naˉ le tehˆ ve chi teˇ yanˇ lehˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui leh awˬ tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ law k'o chiˇ ehˍ k'ai ve le. Chiˇ ehˍ k'ai ve kawˆ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le, maˇ hpehꞈ-oˬ leh dawˇ k'o le kawˆ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Kawˆ ve le ngaˬ kaꞈ kawˆ ve yoˬ le, a shu kaꞈ kawˆ ve le. Ngaˬ dawˇ ve a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kawˆ ve le. Kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ k'ai ve mehˍ le. Kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ ngaˬ meh โควิด g'a veu laˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e te tuˬ le dawˇ k'o le, dawˇ maˇ ve le dawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve le nyi ma kaꞈ a naˬ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ hk'e puiˉ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui leh awˬ bon, ngaˬ hui leh awˬ le a naˬ โควิด tehˆ g'a puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo le สายด่วน k'oˆ ve naˉ le, 1669 laˇ, สายด่วน maˇ naˉ, maˇ tsuhˇ yehˬ hto piˇ ve, สายด่วน maˇ naˉ 1669 laˇ. Maˇ le hk'e k'o oˇ ve a hto piˇ ve, 1330 kaꞈ hpehꞈ leh teˇ maˬ oˇ kaˇ ca g'awˬ laˇ tcuh ve a maˇ le 16, a haˉ, 1669 le chi ve htaꞈ haˆ g'a hto piˇ ve le. Hk'e te leh nawˬ a naˬ tehˆ g'a kuiˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ ve mawˇ kaꞈ te laˬ leh le nawˬ a naˬ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'e k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo suhˉ yawˬ le awˉ lawˉ shu kaˇ ca g'awˬ la ve le g'a hto piˇ ve le. Hk'e k'o shu kaˇ ca g'awˬ la ve, ca g'awˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ gaˬ k'o le X-ray htaꞈ le htawnˍ nyi ve le. Hk'e te leh neˇ hui awˬ suhˍ kaꞈ juˆ leh tehˆ nyi ve naˉ le awˬ suhˍ kaꞈ juˆ k'ai ve mehˍ le. Hk'e te heˍ leh awˬ suhˍ juˆ tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le neˇ hui awˬ to awˬ lawn teˇ hpaˍ na ve le, a naˬ a ma maˇ cawˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ X-ray awˬ chi hpu awˬ hk'aw lo X-ray htawnˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le yawˇ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ awˬ pfuhˇ ma awˬ chi hpu hk'aw maˇ geh law maˇ naˬ jaˇ law chi hk'e taw e ve teˇ moˍ law k'oˆ leh le, chi teˇ hkui naˬ ve awˬ shehˆ moˍ pehˍ ve le. Awˬ lawˉ teˇ moˍ chaw nawˉ e ve le, nawˉ e ve teˇ moˍ k'oˆ k'o maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le, naˬ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ maˇ naˬ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ kaˍ awˬ ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o shehˆ ve k'oˆ ve le. Leh shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o naˬ jaˇ ve naˉ le nyiˇ e ve le, nyiˇ e ve le, nyiˇ e ve le. Chi teˇ moˍ law k'o naˬ jaˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a le, awˇ suhˉ cehˇ shaˉ g'awˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a cuˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˬ ve shehˆ yaꞈ cawˬ ve le, naˬ ve chi shehˆ yaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o maˇ naˬ jaˇ ve law k'o le, CI k'oˆ ve le, ศูนย์พักคอย k'oˆ ve naˉ le, ศูนย์กักตัว k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ a hpeuˇ le le g'a hpaw ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a shu yawˇ a hpeuˇ yawˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw htaꞈ chehˇ caˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ naˉ le, aˉ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nyu le, aˉ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nyu laiˉ g'aˇ htaꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ k'ai tuˬ naˉ le, g'a faˍ ve le, g'a faˍ ve. Hk'e k'o chaw te awˬ hk'aw lo neˇ hui tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le 10 nyi hk'e g'a chehˇ law le. Ngaˬ law k'o shawˉ pawˍ biˇ ve law le 10 nyi le. Tehˆ nyi g'a peuˬ ve teˇ nyi a shawˍ ve law le. Hk'e te leh awˬ tehˬ tehˬ 14 nyi naˉ yaꞈ hk'aˇ neˇ hui tehˆ g'a ve awˉ lawˉ awˬ nyi shawˍ baˬ laˇ law le. Hk'e te leh tehˆ g'a ve teˇ nyi taˍ loꞈ la ve suhˉ yawˬ le chehˇ la ve teˇ nyi naˉ le, 10 nyi hk'e shawˍ ve law le. Ngaˬ shawˉ awˬ biˇ ve law le, shawˉ awˬ suhˉ nyi htaˇ biˇ ve law le. Ngaˬ awˬ to 10 nyi le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'oꞈ e tcuh laˇ ve le. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ chehˇ tcuh laˇ law mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui taˍ loꞈ la leh taˍ haꞈ shaˉ la ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui a naˬ โควิด tehˆ mawˬ puiˉ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ hk'a kaꞈ g'a caˉ daꞈ tuˬ ve le. Caˉ daꞈ ve awˬ lawˉ teˇ kaꞈ 1669 kaꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ leh le, สปสช. 1330, 1330 le chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Zuhꞈ kuiˬ haˆ g'a ca leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve le, awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ le. Hk'e k'o chi ngaˬ awˬ to g'a hpuˇ g'a hpehꞈ aˉ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi teˇ hkui a naˬ โควิด chi neˇ hui awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ oˬ ve law le, awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Leuˉ leh chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o lehˬ le, hk'a caweh dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ tehˆ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ le, teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ kuiˬ haˉ kuiˬ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te kaꞈ maˇ dawˇ la ve yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o htaiˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˇ yaw le. หลังจากที่เราตรวจพบเชื้อโควิดนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีวิธีการตรวจสองอย่างเนาะ ชุดตรวจ ATK นะคะ อันนั้นเราสามารถซื้อมาตรวจเองได้ แต่ว่าไม่ 100% นะคะ หลังจากเราตรวจชุดตรวจ ATK แล้วมีขีดสองขีดขึ้นมา เราก็ต้องไปโรงพยาบาล แล้วก็ต้องไป swab อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นถ้าเรามีเชื้อบวกนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงทางโรงพยาบาลนะ เขาจะแจ้งกลับมานะคะ แล้วก็หลังจากที่เราตรวจแล้วก็พบว่าเรามีเชื้อโควิดนะคะ เราก็ต้องติดต่อประสานไปทางโรงพยาบาลเนาะ ให้รถเขามารับเนาะ 1669 หรือว่า 1330 นะ สปสช. เนี่ยนะคะ เราก็โทรไปแจ้งได้ แล้วก็เราก็ต้องไปโรงพยาบาลที่เราอยู่ อำเภอที่เราอยู่นะคะ ก็เข้าสู่ระบบกระบวนการรักษาเนาะ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะคะ ทางโรงพยาบาลเขาก็จะเอ็กซเรย์ปอดเนาะ ว่าเราอาการของเราอยู่ระดับไหน ก็ตอนนี้ก็อาการผู้ป่วยโควิดนะคะ ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ สีเขียวเนาะ สีเขียวคือกลุ่มที่ได้รับเชื้อโควิด แต่ไม่มีอาการนะคะ ไม่มีอาการหรือว่าไม่ป่วยเยอะ ไม่ป่วยหนักนะคะ คือกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มปลอดภัยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มสีเหลืองนะคะ กลุ่มสีเหลืองนี่ก็มีอาการ แล้วก็อาจจะมียาต้องกินอย่างเงี้ยค่ะ ต้องนอนให้หมอดูแลเนาะ ใกล้ชิดกับหมอหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เชียงใหม่ก็จะเป็นโรงพยาบาลสนามเนาะ ศูนย์ประชุมเนาะ ก็จะรับผู้ป่วยที่เป็นมีอาการกลุ่มสีเหลืองนะคะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง สีแดงก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะ ก็ต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลเนาะ ต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะ หลังจากที่หมอตรวจแล้ว วินิจฉัยแล้ว เราอยู่อาการกลุ่มสีเขียวเนาะ บางคนก็ไม่ได้กินยานะคะ กลุ่มสีเขียวนะคะ ไม่ได้ยาพิพิราเวียนะ ก็ไม่ได้เนาะ กลุ่มสีเขียวบางคนนะ คนที่ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีความเสี่ยง เขาก็จะไม่ให้ยาเนาะ เขาก็จะให้แค่ยาแก้หวัดแก้ไอเนาะ พาราค่ะ แต่ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวเนาะ มีความเสี่ยง อย่างมีโรคความดันเนาะ คอเลสเตอรอล หรือว่าเบาหวาน มีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาตลอดนะคะ กลุ่มนี้ก็เขาจะรีบให้ยาป้องกันไว้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ แบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะ ก็หลังจากที่เราตรวจพบนะคะ เราจะต้องอยู่รักษาอยู่ที่ศูนย์ CI นะคะ ประมาณ 10 วัน หลังจากที่เราตรวจพบนะคะ ก็ 10 วันนะคะ 10 วันแล้วเขาจะให้กลับบ้าน หมอบอกว่านะคะ หลังจากที่เรารักษาตัวได้ 10 วันนะคะ เชื้อเราในตัวเราไม่สามารถแพร่ให้คนอื่นได้ เราก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ ค่ะ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเนาะ ได้ประสบกับตัวเองเนาะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเวลาเราเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดเนาะ ก็ตกใจเนาะ สติเท่านั้นนะคะที่ช่วยเราไว้นะคะ เราต้องมีสติแล้วค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ เชื้อโควิดเนี่ย อาการก็เหมือนไข้หวัดนะคะ ถ้าคนที่ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะไม่ป่วยหนักนะคะ ก็จะเป็นเหมือนโรคหวัดเนาะ แต่ว่ามันจะร้ายแรงกว่าหวัดก็ตรงที่ว่ามันแพร่ง่ายค่ะ แพร่ง่ายนะคะ แพร่ติดต่อกันง่ายมาก เพราะฉะนั้นต้องแยกตัวออกมาเพื่อไม่ให้แพร่ไปหลายคนเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ดิฉันก็จะได้กลับพรุ่งนี้เนาะ เมื่อสักครู่ทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่า คุณครบ 10 วันแล้ว พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ จะได้กลับบ้านเนาะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ อาการอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วค่ะ Le hk'e k'o chi kaꞈ le, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ yaw leh k'oˆ maˍ laˇ ve le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด chi g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma shiˍ cheˆ k'ai ve yoˬ le, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ hk'aˬ te a maˇ heˆ, dawˇ haˍ dawˇ maˇ dawˇ hkiˉ ve le, kawˆ ve le, oˇ hk'e k'ai puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi ma gawˬ e ve awˬ hk'aw lo le, a yehˇ yehˇ dawˇ nyi leh a yehˇ yehˇ te k'ai le, teˇ yanˇ le le kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ naˉ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o leh le naˬ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpaw tcuh sheˍ ceˇ. 14 nyi, 11 ha pa hk'awꞈ nawˉ htaiˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'oˆ ve le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด maˇ jaˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi 30 nyi yoˬ le, รัฐมนตรี kaꞈ สาธารณสุข kaꞈ la k'oˆ ve law le, นายอนุทิน kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo Covid pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ga la g'a ga nyi la k'oˆ ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve chaw maˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ yehˬ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le, g'a zuhꞈ cawˇ ve teˇ moˍ zuhꞈ kuiˬ biˇ ve le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ สาธารณสุข leh a naˬ Covid hpawˇ faˍ leh kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ le, ceˇ haiˇ awˬ ve kaꞈ caˉ daꞈ leh ลำพูน hpawˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ laˇ leh zuhꞈ kuiˬ maˇ dawˬ k'o, ceˇ haiˇ awˬ ve suhˉ yoˬ leh ลำพูน awˬ ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'ai leh g'a haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ leh awˬ mawˇ teˇ g'uiˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ le, ลำพูน awˬ ve maˇ k'oˆ ลำปาง awˬ ve จังหวัดแพร่ hpawˇ ve kaꞈ le laˬ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a ga la ve le. Awˬ lawn k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ htaꞈ g'a ga la ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, ngaˬ awˬ to law k'o shawˉ pawˍ g'a tawˆ e ve law le, 10 nyi biˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ law k'o ha pa suhˉ suhˍ nyi ceˇ yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ mawˬ leh le. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ miˇ leh ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ le hpu maˇ peuˬ law le. Neˇ hui caˇ ve dawˬ ve caˇ gaˇ ve htaꞈ yuˬ caˇ ve maˇ heˆ law k'o le maˇ peuˬ law le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le haꞈ shaˉ laˇ daꞈ a mehˍ le, mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ naˬ tcuh ve awˬ daꞈ jaˇ ve naˉ le, naˬ leh haꞈ shaˉ ve chi awˬ yanˇ yehˇ maw ve htaꞈ pa taw le, chehˇ bvuhˆ jaˇ mehˍ le, chehˇ bvuhˆ jaˇ le. Teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ naˉ le, bawehˇ ehˉ awˬ hk'aw lo le g'a chehˇ a ve le. Bawehˇ ehˉ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Hk'e te k'o kanˉ kaꞈ g'a jehˇ ve le, awˬ paˇ awˬ keu ve chaw kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve naˉ le, a naˬ pehˇ g'a vuiˬ awˬ naˬ dawˇ k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ a naˬ Covid kaꞈ g'a tehˆ ve le. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ toˉ k'o kanˉ taˍ te k'ai hpehꞈ tuˬ law le ngaˬ awˬ to le. Hk'e k'o a naˬ Covid hpehꞈ leh haꞈ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 10 nyi suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh k'o e peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pfuhˇ ma chaw neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ve chaw le shu aꞈ pehˉ piˇ maˇ g'a oˬ ceˇ le. Awˬ pfuhˇ ma chi le k'awꞈ pehˉ piˇ maˇ g'a oˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ k'oꞈ e leh peuˬ laˬ taˇ htaˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh le k'awꞈ k'oꞈ e leh hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˬ Covid hpehꞈ a leh a naˬ Covid maˇ k'awꞈ hpehꞈ g'a oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Hpehꞈ g'a heꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui hpehꞈ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ le, maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to le 10 nyi chehˇ leh haꞈ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'oꞈ e k'o le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw hpa beh ve laꞈ sheh chiˇ ve แอลกอฮอล์ pfuhˇ toˇ a leh le a shu yawˇ awˬ to faˍ ve chi teˇ hpaˍ le, a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te ve le. Hpehꞈ a oˬ leh maˇ hpehꞈ puiˉ oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. K'oꞈ e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui faˍ jaw ve hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ faˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ jaw ve chaw chaw le, 3 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si nyiˇ g'uꞈ juˆ a leh a naˬ Covid g'a ve law k'o, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ maˇ juˆ kaꞈ hpehꞈ awˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ maˇ awˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ jaw heꞈ ve chaw law k'o le nyiˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o a naˬ Covid chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tuˉ k'o haꞈ shaˉ g'a ve le, haꞈ shaˉ g'a ve le. Hteˇ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le, naˬ ve hk'aˇ suh te leh haꞈ shaˉ ve law le. Awˬ chiˇ buˆ hk'aw maˇ loꞈ e ve law k'o, hk'e taw taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ law le. Tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve law le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a naˬ g'a ve maˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ngaˬ kaꞈ na laˇ ve le hk'aˬ hk'e ve le. Covid hpehꞈ ve meh taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ a ka hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ leh le, na laˇ ve le. Hk'e k'o chi taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ lehˬ hk'awꞈ awˬ to awˬ ma naˬ, hk'awꞈ hk'aw naˬ, nyuˇ g'uiˬ shu tcuhˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Neˇ hui leh awˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve law k'o, ca tehꞈ nyi le. Naˆ tsuhˇ yawˬ haꞈ ca tehꞈ nyi, haꞈ tehꞈ mawˬ leh awˬ haꞈ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le, aˬ ma aˬ ma kaꞈ le, haꞈ haꞈ na e vaiˇ ve le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ law k'o, awˉ lawˉ teˇ pawˆ tehꞈ kaꞈ maˇ g'a le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tehꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ ve le. Hk'e k'o g'a tehꞈ ve le, a naˬ chi kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a tehꞈ nyi ve yoˬ. Naˬ hk'aw hk'aw juˆ keu hk'awꞈ hk'aw juˆ keu laˇ ve kaꞈ naˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to tuˉ k'o, shawˉ pawˍ law k'o g'a tawˆ e ve le. Ngaˬ yaˇ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi ceˇ le, suhˉ peuˬ htaˇ, suhˉ nyi htaˇ le, yuˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ g'a k'awꞈ la ve le. Ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ law k'o, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ le g'a k'awꞈ la ve. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ e peuˬ k'o yawˇ tiˉ k'awꞈ leuˉ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve le, a naˬ Covid htaꞈ le g'a hpuˇ g'a hpehꞈ leh g'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ cawˇ le k'oˆ k'o le, a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˇ cawˇ ve law le, teˇ geh taˇ hkawꞈ caˇ le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le. teˇ geh hkawꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh hpoˆ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ leh a naˍ ca g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ pehˉ k'ai nga e jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve le, a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˆ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ law le. Ngaˬ kaꞈ k'oꞈ e k'o teˇ pawˆ k'o le, chi hk'e hk'a dehꞈ g'a fuiˍ pehˍ leh g'a te tuˬ yoˬ le. Teˇ geh maˇ caˇ naˉ le, a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด kaꞈ awˬ puiˉ maˇ kaꞈ pehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, faˍ chehˇ ve chaw daꞈ jaˇ le, hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chi hk'aw k'e kaꞈ le mawˇ ca vuiˬ caˇ ve kaꞈ laꞈ dawˇ hk'a dehꞈ keu cawˇ law k'oˆ ma le, tcuhˉ k'ehꞈ te a ve teˇ pawˆ yaˇ leh g'awˆ baˬ ve le, oˇ mawˇ ca htawˇ aˉ k'o le, shu htawˇ aˉ kaꞈ nehˉ hui kaꞈ htawˇ k'o a naˍ g'a veu la law le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ te le. Htuˉ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh alcohol chi hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˆ a le, mawꞈ k'aw kaꞈ nyiˇ toˆ nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ behꞈ le. Hk'e te leh kaꞈ ngaˬ hui mawˇ shaˍ ve online hpawˇ le, Kerry Fresh maˇ k'oˆ ไปรษณีย์ teˇ yanˇ le le kaꞈ le, mawˇ ca suˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ กล่อง le alcohol hk'a dehꞈ bawˆ pfuhˍ htaˇ laꞈ sheh htawˆ le, mawˇ shaˍ caˇ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le le. Oˇ yuˬ k'oˍ laˇ paˍ a naˍ cawˬ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le. ค่ะ มีคนฝากข้าวสารมาให้เธอหนึ่งถุงอ่ะ โอ้ เป็นถุงเล็กนะ อ๋อ เอาไว้บ้านหมีพ่อก็ได้พี่ ไม่ใช่ อันนี้เฉยๆ เจ๊เนี่ยผมมาหมดเนี่ย ครอบครัวมันหมดอ่ะ ครบไหน คนนี้มาไม่อยู่แบ่งกัน มันอยู่คนเดียวกันจ้ะ แล้วผมกำลังไลฟ์สดอยู่ ตำรวจเนี่ยไปขอมันเตะให้น่ะ ไม่ใช่คนเนี้ย นายก็โทรมาให้ถุงเนี้ย เนี่ยถุงเล็กเนี่ย เออ โอเค โอเค บอกว่าไว้ที่บ้านหมีพ่อ เออ ไว้ที่บ้านลูกสาวได้ Nawˬ hkiˉ awˬ ve hk'aˆ chaw kaꞈ le, caˬ hk'a feu laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ caˬ sawˉ awˬ caˇ leh, caˬ hk'a feu laˇ mawˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sawˉ pawˍ k'o ngaˬ tawˆ e ve htaꞈ pa taw ngaˬ g'a ca yuˬ e tuˬ yoˬ le. Le, nawˬ hkiˉ chaw yaꞈ nyi caˬ sawˉ awˬ caˇ ve lawˬ le, nawˬ hkiˉ awˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ saˍ daˍ raˆ le, teˇ ca yuˬ ve laˇ ve lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, yawˇ โทรศัพท์ te loꞈ la leh k'oˆ laˇ lawˬ le. ปิดปากดีๆ เดี๋ยวติด Le, caˇ tuˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˬ sawˉ awˬ caˇ ve lawˬ le, yaꞈ nyi nawˬ hkiˉ awˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ sawˉ awˬ g'a caˇ chehˇ ve le, caˬ hk'a feu laˇ, caˬ suhˉ hk'a feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon hkawˇ yaw feu laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ na laˇ k'o k'oꞈ e leh kanˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le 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 chehˇ sha cawˬ sha leh a naˍ โควิด ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le ponˬ k'ai piˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ.